Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Intay basa ti umuna a Pedro Kapitulo 5, versikulo 8. Agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas ti Diablo a kabusoryo, kaslalyon ang umarngar-ngar, nga agsapsapol iti alunonen na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampog diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Mario, adakon, intan iti papananta. Mabitlaan, Ministro Marcos. Alag pa iti bag ko. Una yan, nagdakkel mo tanday taawit mo abag, brother. Badbado kong sapatos ko dagitoy, Ministro. Mala, intan. Amangan numala daw tayo iti papananta, brother Mario. One Ministro. Medyo nadagsan ti bag ko, Adayo ka di pa iti pagpagnain tayo ti lugar a papananta, Ministro. Adayo Angam, sana bale. Ada mo dyan motorsiklok a pagluganan ta amapan. Aldaw ti Domingo ita, Murphy. Agsagana ka na. Sigurado adanda ni itanda ministro asumangpet itoy. Itay pa'y lang nga nakasagana ak, mama. Nasayaat nga rod no kasta. Nasken nga itulod mo ida ijay simbaan apapapanan tayo apakimismisaan. Wan, mama, di kagdanag. Oh, Ha? isuda siguro dagiti dimtang iti paraangan. Ala, mapan mo idan sabdan anak ko. Tao mo na kayon. Sumaruno akto adagos. Good morning, ministro. Kastamot kan ka, Morphy. Nakasagana kayo kadi nga umay? Wan, ministro. Ninanang mo, saan kadi nga umay? Umuna tayo kanon. Sumarunong tumatla adagos. No kasta, ibatitan dito paraangan dati motorsiklo, ket magmag na tayo na sumangat iti bantay, Ministro. Wen, brother. Saan nga na mabalin ang mapanti motorsiklo ijay? Sapay, nadagsan ti bag ko. Siya kun ti mga wit iti bagyo, brother. Kabailam nga awitan ti bag ko, Murphy? Di kagdanag. Naruwama kon. Alaman niya rod. Pakiimot mo lang ang ti bag ko. Ministro, anda ka di mabali na pagdigusan dito Agdigos ka? Wen, Ministro, nakalingling utak nga minen. Adawayag di ta baba. Isulangan ti papanam, Mario. Agyaman ak, Ministro. Nasken analinis ak iti sango dagiti tattao. Isuot ko ti leather shoes kan barong ko. Ala, yung kagdigos ta urayan ka, brother. Da kayo ngay. Saan kayo kading agdigos? Saanan. Punasak lang tilingat ko. Kasta ka di? Unay mo tanda ito, Ministro. Hindi na mo tagdalos iti bagina. Inak man lang na sisya. Itatanalpasan ti misa tayo. Agpakada kami meten, taagawid kami kakabsat. Wan, ministro. Apo, ministro. Mabalin ka di asaan kayo pa'y nga agawid. Kaya't nga min dagiti tattao ti makisarita kada kayo. Ay, apay so dahil kastaya. ministro. Sige, kabsat. Nasaya at makapagpapatang tayo. Sige. Patgak day taakid daw dagiti kakabsat tayo. Siyak ngaglang lang nga ita. Akas na nga to ang Ministro. Kapoy ti dayta pa nagbadbado. Di dakit din pagan ano dagiti tattao akapatang. Apay so, apo ministro. Din to ta ni Ministro Marcos. Akas la saan ang Ministro. Kapoy ti langana. Isukit din ti kekayat da. Kumay kayong tumanan. Madinsamot da ito na. Mario, umay ka ba't makipatang ka dagiti tattao? Makisango ka kadakwada. Sige, Mapaindamot pa sumango kanya. Ministro Marcos. Kapi tayo, pa'y kakap. Si kamot ti kay kayat da kapatpatang. Anya? Tayo, Umay kakit din. Napanan da ministro Marcos kanti kadwa na, Murphy. Mama, jay kadwa ni Ministro Marcos. Nakalinlinis. Anak samot tibak ng dayjay. Siguro,
Nagdagsan tibag na nga inawit ko. Napuno iti badbado kan sapatos. Agasam ngamin, mamitlong agsukat iti bado na. Tilamadmadlaw mo anak ko. Pudnumet, saan akas kini Ministro Marcos? Simple lang ti panagkawkawas na. Uray no may sa ministro. Mabalin aday ta siguro ti pagbainan dagiti tattao nga umasidag kan kuana. Gapu ta makita daan na idumduma. Ngam nasaya at matikas jay. Para matlaang iti Diyos ti aramidan na. Sabagay, pudno day ta mama. Cleanliness is next to godliness. Kunada nga ro di pagadalan mi. Ministro, napanunot ko, akabayatan adi pa'y nalpas ti pagyanan nyo abalay, ijayak kada kayo ti may sa asilad iti sirok ti balay ko. Manungay matyabang may iti makabulan, kabsat. Ited ko alibre, ministro. Kaya't ko mati makatulong, oray kaskasano. Agyaman ako na kabsat, ha? Talaga ka sa pulan mi ti pagdagusan dito, eh. Ngamin, adayo no agawid kami pailaan. Maragsakan kami nga rod, ministro. Tanaayat kayo ang makipatpatang kada kami ditoy. Tinasaya at, umiyan ka pa dito'y Brother Mario. Tasyak ti agawid. No kasta, maturugak ditoy, ministro? Wen, brother. Iti kasta, masursurum ton ti makipatang kadagiti tattao dito'y. Ken mairwa mo matan ti bagim a makipulapul kadagiti agindag dito'y. Sige nga rod, ministro. Matungpal. Kasla, ada ka barbaro a border yu ading. Adda manang Janet, ni Brother Mario. Kadwa ni Ministro Dayjay. Uy, ang mga ano ko na mga agpacharming kakankwana Si Kamat. Oray man kadkadwa ni ministro, no kaya't naklakit di. Di awan dakas na. Agpaasawa ak iti border yo. Ha? Ala kayo, ibagak day takin kwa manang. Kasla na umak mo tan iti kastoy kasasad ko. Anya nga tan, idiretso ko ni ibaga ka ni Ministro Marcos, nagikata kon. Nagrigat mo't gayam tagbali na may sa ministro. Sino nga to dito? Nakilukat ko dito. Si Kamat Gayam Murphy. Apay, anya ti bagam? Agpaasawa ka nukin ka ni manang Janet, brother. Ha? Sino dito? Janet Murphy. Dayjay man agisamsam pa iti linabaan na. Wow. Naka-shorts ka. Nagpo daw ti lupo na. Anya ti makunayo kan kwa na, brother. Kwa. Napintas, Murphy. May sakamat gayam dito silid mo, Manong Mario. Amang ano makasingaakan ka iti panagbasam iti Biblia. Saan, Janet? Kinapudno na. Plano kong tagikat iti kastoy nga akam ko. Nakrigat gayam ti kastoy, Janet. Kasta ka di. Amom, Manong Mario. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka met, Janet. Arakopan na karodan Manong Mario. Ni Murphy. Nakita na ti panagim narakop ta adwa. Man ano kumangay? Agikat kamutan ako nam iti akam mo. Saan ka di? Ministro Marcos, agsapol kayo niti sa bali akasukat ko. Ngamin, asawa ko ni Janet. Awan mabalinat, lukas tate desisyon mo, kabsat. Kablawan ka nga rod iti panangasawam. Lading itek, ministro Ngam talaga mapilpilitan na klangit aramidek. Nauma ako ni takam ko. Sige, di kagdanag, tas ipapalubusakan ka ang mga asawa, ken ni Janet. Itatagasawa tan Janet. Ornongom ko mati kwartam.
Sana kumpormila di tanti gatgatangam. Nang runa no saan mat nga importante unay. Tanya ko matikarbang amang iparit iti kayat ko. Kwartak mo ti busbus-busa. Agpaiso, ngam sayang ngamin. Nang runa kat ni, masikog kan. Ay basta, awan bibiyang mo kanyak. Aramidam ti kayat mo, ta aramidam mo ti kayat ko. Naawatam? Janet, Kunam lano asino ka idi amay sa anabak na. Awan mo't gaya mabalin mo. Pues, no kayat mo ti agurnong iti kwartam, agtrabaho ka. Janet, apay mo ta nakasta ka kanya kita. Gapo ka dita, da kabailan nyo iti biyag? Kat marigri ka taklaan? Sumardang kan. Kasanumat ngamin. Mandaranak matan. Idin to ta siyak mat timang pakpakan kan ka. Una yan, Janet. Jakon maanusan ti kinaulpit mo kanyak. No kasta nga rod, mangadang kan, Mario. Siyak ka tibut-but nga mon. Kabailan mi abyagan ti anak ta, tapno ammom. Awan na sa kita bakrang ko iti papanawan ni Mario. Gaputa saan ko matgayam nga ayatan. Kunak man nupod no ti imbagam kanyak ana in love ka kankwana. Idi takanayon anadalos. Ngam ita, simple langan ti panagbadbado na. Gaputa saan mat nga rodan amay sa ministro. Anya? Pakawanan na ko Ministro Marcos. Imayak ta kayat ko tagpatulong kada kayo. Nadagsan ti bakbaklaya kita parikot mi kasag-asawa. Kat pautangan na ko da kayat ko tag-abroad. Mario, panagkunak. Kasapulan nga ikamang mo iti Diyos dayta. Nadagsan unay ti sagsagabaha kita. Gaputa jak maurnos ti pamilya, ministro. Bigbigak nga do ti nagbasulak iti Diyos. Kat iti kaano man, sanak amay ka rin iti Diyos. Amin tayo ket nakabasol kabsat. Ngam binayadan amin dayta ni Apo Hesukristo. Babaan iti panangitid na iti bagina, akas daton. Tapno masubot ti basol tayo. Ministro, ay ayok ti bagi, gapoy ti kasasaad ko ita. Anyaman ti sagsagabaam, kabsat. Umasidag ka iti Apo. Agkararag ka. Ken agpakawan ka. May kadwa. Italat mo ti biyag mo iti Diyos. Ket ti may katlo. Agpakumbaba ka iti Diyos. Ket ituloy mo kumaakanayon, tiyo umay mo panagdengdengeg iti sasaw ti Apo. Tababaan dayta, kanayon ka mapalagipan. Ket agbalin kanto na tibkar, Mario. Uwan, ministro. Ti Diyos ket Espiritu. Ngarod, dagiti agdaydayaw kan kuana. Masapol nga agdaydayaw da iti Espiritu. Ken kinapudno. Ang yaman na kiti pamagbagayo kanyak, ministro. Gapoy tinaindaklan nga asi ti Diyos kada tayo. Ipaayo ko matibagyo akas daton asibibiyag. Nasantuan, ken makaayayo iti Apo. Ita, dinak matlagayang maiturad a panawan. Aganos ka nga rod, Dinak bibiyangan iti kayat ko nga aramidan, ha? Ah. Sige, rumarak pay. Inak makitong it. Takan. Diyos ko. No dahito yung aramidan kanyak ta asawak. Di makatulong kanyak. Tapno agkamangakan ka. Agkarara ka nagpakumbaba. Tulungan na ka diya, Apo. Tapno agbalinak anatipkal. Kat maaramid ko ti pagayatam kanyak. Diyos ko. Italik ko kan ka, ti amin ko.
Amam, ado ti umapal kan ka, Janet. Ngamin, nasingpot ti asawam. Kas ita, uri agmalmalam ka ama kitungtong Okay lagtakan kwa na. Ay na, rombang lang ang maawatan na. Taday to'y lang ti pagliwliwaak. Ngam sayang mo ti kwarta nga isugsugal mo laeng. Pudno nga dabukod mo alugan nga ipaspasada ti sabali. Ngam kasano no malugi. Ay, sumargan ka man, sika, Connie. Kaslamot to ni daw dawat mo ang malugi ti lugan ko apag kukwartaan. Ibagbagak laang ti pudno. Orno ngam laangan ti kwartam, Janet. Kumusta kayo ni ti asawa, Mario? Mayatan, Ministro Marcos. Nagbalbaliwan ti asawak. Naamiris na ti bidot na. Kat nagbalinan anasayat ni asawa. Ken ina ti anak mi. Tinulungan na ka ti Diyos. Babaan iti kinapudnom kan kinasaat mo nga karkararag. Podno day ta, Ministro. Kat podno ti kanayong ibagbagayo. Anas kanyag daydayaw tayo iti Diyos. Akas daton tayo kunkwana. Babaan kin ni Hesu Kristo. Kunati sa sao ti ako. At dakadi agsagsagaba kada kayo. Agkararag ko ma. Anyaman nga aramidan nyo. Agkararag kayo kas idalan ti Espiritu. Gapo iti daytoy, agsalukag kayo. Kat di kay maupay. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangdarabay. Nainbag nga oras kada kayo ang